Pakai natong a mite chu ava. TV na na ham. Nanun pon che ding asei lou mo. Pon che ding ati lou mo boi. Hicho he nang ka ni nga nei chu ne. Hicha ngai che le ha ji ba la mi ni kitho le na. Nom hin tin gang jang ki gang a. He nom ti le la. Boi neo neo ji a ma khom mu lou to. Chu chu. Wait, wait. Kina sa che na mo. Ai nai. He chi pa hi lang sa e ngat de o. Hichi hi ong. Hita hi ong. Na. De to le. Ka vei lang so. Ka vei lang a um ngai. Ito lo chi hi. La ya pa nai tu ngai. Khat to kai be ta. Tam boi. Ya re. Oh. Boi, koi jong le chun na. Ai chi. Chai vang ai mi ni lo le. Koi tu ju ji lo na. Chu. Ta chu. Koi tu ngi. Ni tu chan na. Kipau me, ani langa khat i thah doh ham kita. Tuni he na. Tuni, ni. Ka thah doh pan ham kita, ta oldol na mu pei chu. Kipau me. Kan. Patan na. Kai na. Ale hin chep to na. Ahing kalun tingki bitkiya. Tararararara. Inosachi tingavachi. Tanglo hila sading. Na vat nu, mam vat nu. Tulai chu. Ha? Na jong na nunga phat nu le na. Na nu nan hil diu. Nan che diu, nan khui diu. Khulang i umna lhon chu, hitia hi sao tah kibol thei lou tin, genthei um ji dan chu na. Ni, chom cha cha. Tua hi i umna hi. Sao tan tin nom hi. Tua hi jung jala i suhtoh pou le na. Jung jala kichat ma kigang chu. Masa chu, khat che na jong phat sot tah tah lou. Hiche koi a dinga hi kit tam boi hiche hi. Sungkung bazar a nang het thei dinga chu Avon thil joh nu ho na, ka thil lah na ji nu. Ama ding Ningpi. Ningpi na. Che tu da. Che, che, che tu. Na phai chi khat. La jong na lal ding hin chang khat kichol te na. Chang khat to te tem tro, chang khat to te te khat, kai ta, kai na khat chu na. Chi ban che ding chun koi nang. Sao ta jong na chep doh tan. Hui lang khu hi ya lai ta un lian na. Phatai. Hiti chun koi nang na, jo la pha tu tin chep ta te chang khat kihoulim te na. To. Lang yo hon to ke la to. Ha. Na le. Kipa um e, loi le pai, ahilou le sopi u le nao te hon. Kimi kangkal khui nan dong jing uvin chule, hiti hin, order nan bol jing uvin, kipa um in, aman order an mu teng chule, keiho hi ka kipa jiu ahi. Bana jong loi le pai tampi order hin kibol ding jong aum hal hul in na. Chule order hin bol jing lai ho le, ahin bol ding ho jouse chunga kipa thu ka sei e. Ka natohna lhon i vet ban uva chomcha hung kichol ahin. Chuvang hin, Lajangphai ka hung lhun lhon hi, kipa um in. Adeh in haosapi le haosapu a konin ka kitilkhou lheh in na. Pathen thua um ho akhohsah dan lhon hi, nahon jong nahet bang uva, hiche in loman jong kum khat avet lhon ahi na. Chule Pathen thua kipehna ho jouse amanin jong kipa thu asei jing lhon in. Kipa umin haosa ho, Pathen thua hita lunglut ho hi Pathen in akhoto e na, alungset ahi jeh chun, ginchat phah louvin eima tohgon hilouvin jong hilai mun ilhung in na. Hichu chu dan khat hitale, hita thilpha bolnom khat ahi lhon pa Pathen in amoh vet pon. Hichun janhi lah chakhat chun, revival program kiti hi USA California um, Christa jal a sopi na, English state itaute. Lhumlam gam ho ahung uvin Evangelist Paogin Haokip tohgonna noiya revival program kamang uvin. Chea hin Thangjangam Khongsai ahin, Nemboi chule, hetthei dinga koitam Kimneining ahin, khat chula. Koi koi ham amin jong kahe jou jai te hi. Mi tampi ahiuvin. Amaho lamkainan kei jong chu worship team a chun eijaosah uvin na. Pathen jalin kei jong kana ong khan Pathen in hitabanga chu thu ho eijahsah nom jong hintin. Haosapi le haosapu hiche khosunga Pathen ahetna lhon le ataona lhon jalin Pathen in lhumlam gam a kon jong hiti hin mi anpuipeh in hiche camp kibolna a kajao hi kei jong kaphachom lheh in na. Pathen thu kajah u hi nasatah in eitilkhouvin apangin. Kakipa dan Pathen in eipui dan hi loupi kasa in Lamka mun in lhut hi kei dingin lhagao lamin jong kitilkhouna tah in kanei in na. Hiti chun Pathen thu jong thu thah thah Pathen in eipen kakipah in nidang phat dang le, atamjo hi Saturday le Sunday ti ho hi kana ong ji pon. Amavang tuchung hiche revival program a kei jong kana on kha hi Pathen tohgon ahi tin kasei nom in ahi. Talhon in tuchung hiche speaker pu toh hin kimuto kahin, ama hi pao le pa jong hi kei DTS a ka oja pu ahin, ama hin pao len kakihou lhon in, ken ama koma kasei hi kasei dem. Mihon jong ahet nom maithei. Ama koma kasei hi hiti ahi. Kadammo laijin lupna jalkhun a chun, koima pouvin ahing dingin ina gel pon, hiche kadinmun laitah chun Hillsong ten Pathen avahchoina ho kana ngainom thu chu kaseiyin. Ama koma kasei chu, ahithei le Hillsong te koma chun kakitilkhou dan hi seipeh in lang na. A-o kangai maimai in jong kakipah in, apao chang nasatah in hegil hih jongleng, lan bang aneilou dan hi kangainom maimai in jong kamitlhi asuh jin, adeh in amaho la lah a dingin Hosanna kiti na, hiche la khu kangainom ahin tin kaseiyin. Chule ama koma kasei be kitna a chun, ken jong kalupna jalkhun chunga kona Hillsong ten Pathen avahchoina ho kavet ji tengle, chanu thum kaneiyin, kachate ho khu stage a khun kamu ji lungmit in na. Phat khat tengle, kalunga kagel khat chu ipi ham itile, kachate ho hung len untin, ahithei ahile amahon jong vahchoi la asah Pathen avahchoi theina diuva tumging chu amaho tah in ahin kitum uva, live band a hung um ding ti ho bang hi kagel ji le halnan kadim jin, hiche hi Pathen in eibolpeh theina dingin Hillsong te ho jong chun taonan in heu hen kati ana. Amaho koma jong chu neokhat kipa thu jong kathot a chule, taonan jong nin jui uvin, kei mi lhasam tah hin, hitabang lunggel hi kanei ji e, ti chu kalunggel chu kaphon le aman jong ipi ham kihol lel hih in, Pathen in thi ding sa nathodoh kit ahi a na, hitabanga chu nahinkho akilesah ahi ahile, nalunggel chu Pathen in nasuhbulhingpi ding ahi, tahsan lel hih in, eitin, taona eimanpeh in, kalung amongin nom kasan. Isei bang uvin, kei jong cha numei thum kaneiyin, amahon jong stage chunga Pathen ahin thangvah, ahin vahchoi uva, halna neitah a, amaho jong stage chunga hung din diu ti chu, o, kimu le na, iti jong kikipah intam, iti jong kakipah ding hitam. Hiche hi gou lah a gou lupen chate ahin, chaten Pathen ahin vahchoi, ahin thangvah ding kiti hi, hiche hi ken kangaichat pen ahi. Mihem khat in angaichat pen chu jong chu hi ahi. Kei bou hilou a na. Hia chu kachaten Pathen ahin vahchoina diu tia, hiche speaker pa ti ta nge na. Pastor Nathan koma kasei pa hi, ken jong tuna lungthim sel a nangho koma kasei doh a chule, nanghon jong kachate, chapang ho thum, chule Thangminhou, amaho cheng jong vahchoi la sah thei diuva taona ngaichat chu, lhumlam gam ho koma van kisei ni pi, eiho koma jong naltah le, kiphalam lou hela kaphondoh jing ahin, chi taona nei jui uvin ti toh chun kahin sei ahi na. Chule kangkal order hin bol ho jouse ahin, chule an bol dinga um ho jouse koma kipa thu kahin sei hihen lang, kakipah in, kajinu jal in jong Pathen kathangvah in, ama jong hita chu phat khat laiya, kei a dinga lunggim tah a ana um ahi, nanghon jong naheuvin, hijongle Pathen in kei kahinkho akiledoh sah hi, mi tamtah kipana ahin, kei jong kakipah in, kaji kachate ho a dinga jong kipana ahin, Pathen in phatthei eiboh in, kajinu jong hiti hin thepna, ginchat phah lou hel in Lamka kahung lhun hon le, kangkal chakhat hi ana khui thei in na, iti jong kakipa hitam chi khui theina a kon in jong keiho jong kakido hut jing uve, ti chu kipa thu kahin sei na hin tin, chule revival program kajaona jong kahin sei a, chule kangkal in ki order ho jouse koma kipa thu kasei na chan hitan tin, bana jong natong kit ding kahi lhon in, Lamka hung kihung hi phat man dan hi ipi ham, phat khat laiya chu toh khat meimei kitong a ipi ti ham kium ji hin. Tuhin kiseimo tah in akium thei nei le. Hitabanga hinkho ma eipuipi a Pathen kathangvah in, abana jong Pathen thua che jom jing thei le, ahilou le tahsa thua jong natong jom jing thei dinga kaum theina diuvin ka insung Pathen panpina kangaichan, nataonau man tamtah chu khatvei cha hijongle taona nin geldoh un ti chu taona ngaichat kahin phon lhon hihen lang, damsel a kimuto kah laiseuvin, nabonchauvin, suntin chibai, jantin mangpha.